Uy, may hulo, baksan. Uy, may ano, kalbo. Uy, malaking manok ata to, kalbo. Kalbo yung ulo. Kalbo. Ilan sila? 2, 4, 6, 6. Tapos yung itlog siguro doon. May kalbo. Kurtukuk. Oh, ba't ganun? Kurtukuk. 6. Malaki ata to ah. Mana? Kalbo. Ngayon lang ako nakakita ng manok sa akin kalbo. Oh. Hindi maingay ah, kalbo. Uy, malaking manok ata to. Ulo, hala, laglag ka oh. Laki nga oh, malaking manok. Ulo. Ulo. Puro buyag, malaking manok. Siya lang nag-iisang hulo. Dito na.